Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Poppy lui thingkhavai sorkarna scheme haophokmihaira. Kamjongli SMDC training rani rungmihaira. Zingkum 70wui thili Chukpoma Shangkhayur Indiali khuiungkida leidalei. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Nisha ari araili rai ngasungda khalei state sorkarwui War on Drugs 2.0 wui azingli poppy lui maningla horticulture vak mai ngareikhavai scheme akha haophokmihaira. Scheme chi aya Chief Minister N Biren Singh na phongmida Mani Fresh kaho brand la launch sāmihaira. Rani chi Department of Horticulture and Soil Conservation na department chiwui office complex Sanjenthongli khuikāya. Chief Minister na khamatuili kahāng sorkarna khichat yur khali yangkashi maleimana, kha campaign zatda khalei chi kharing ngahongpam mashimānkhavai, poppy lui vākasang thingkhavai kala naodawui vang phākhavai nisha ari arai shikachin khamkhuikhavai kasāna da hānga. Chief Minister na kahāng athishurda Kangpokpi, Kamjong kala Ukhrul District li poppy luili chihānlaga ringkasā farmers 355li langpheikhavai apong katei ngaranmihaira. Kala poppy lui vākasangwui makaphāla sorkarna apong katei ngaranmidalei kaji hi concern authority na ramramli hāngkachithei darkar sāya da Biren na hānga. Kala farmers bingna theishirai lingsangda shomshurin samkaphang chi yorkhavai leinganong mathāda maleimana da aremali, arema ngasāhaipaishina da makashak alu. Sorkarna lomira kala shomshurinbing chi mazakshila haivākhavai cold storage facility la semhaidalei da hānga. TRIFED na sāda khalei maramlila hāngda athei arai eina kasem fruit processing wui self help groups 400 kada semmihaira. Chili tribal shanao 50,000 kada ot kasā samphangdalei kaji hi Chief Minister na hānga. Kala athumna semkashok chi yorkhavai state kanshokda apam semhaidalei da hānga. Pekhana poppy lui sāshimānkhavai kasāna kasāli N Biren na phaningungda sorkarna ramnaobing chili lupā lakh 10 sāmanmiya kajila hāngsanga. Biren na kahāng pewui ramnaobing 131na Mission Organic Value Chain Development for North Eastern Region wui eina kaphā samphangdalei. Yaruina sorkarwui War on Drugs campaign li katomda khalei chili ningyāng khaung phongshokda poppy chihokhavai sorkarna luivat apong katei ngaranmilākra kaji hi Chief Minister Biren na hānga. Horticulture and Soil Conservation Minister Letpao Haokip na kahāng, state sorkarna aman kasak theishirai yur kala nutritional crop theimachi paimachi yaophokhaira. Atheishiraibing chi state kanshoklaga ningchanglāk kahaibing sāthuda chikathā lingkasang china farmers bingwui lansinwui vang kaphā ngasāra da Haokip na hānga. Sorkarna thingrongnao la theimachi paimachi khami eina ngasoda farmers bing china atheishirai yorkashok chili lomira kaji certificates la mira da Minister Letpao Haokip na hānga. District phangā Chandel, Kamjong, Kangpokpi, Tengnoupal kala Ukhrulwui vang theishirai lingkhavai machak phungvāmikhavai garila aya Chief Minister Biren Singh na chihomihaira. Hui, yangang, elaichi, apple, theithukthei, kihom, kachai chambra, Tamenglongwui komla hikathābing hi lingsangkhavai districts phangā chili chihovāhaira. La sikachāngli lingsangki kaji theimachi paimachi 15 kachāng yaomira da hānga. Horticulture and Soil Conservation wui Additional Chief Secretary P Vaiphei, Director Honeychara, Manipur Organic Mission Agency wui Project Director K Devadatta Sharma, farmers kala officials bingla rani chili vāzanga. Poppy lui vākasang khamkhavai langkaphei apong katei khuirāmida khalei chiwui vang lupā crore 2 2022 to 2023 wui sāda haimidalei chiya. Chandel, Kamjong, Kangpokpi, Ukhrul kala Tengnoupal districts wui farmers 500 acres 500 peiki kajiwui annual action plan ngateiteidala semhaidalei da hānga. Mani Fresh kaji brand chi nganaozao kahai state wui horticulture shomshurin samkaphang la organic kashakazā semkashokbing chi yormiki kajina. Kamjong District wui School Management Committee training rani akha Kamjong Higher Secondary School li rungmihaira. Rani chi School Management and Development Committees, SMDCs wui chishitmibing kala member bingwui vang Kamjong wui Zonal Education Officer na Samagra Shiksha State Implementing Society Manipur wui azingli makhok khamina. Primary school kala higher secondary school akhali leiran, chishitmi kala worshimwui infrastructure maram kala ZEO wui azingli SMDCs bingwui sāran ot ngarut hāngchitheihaira. Maram chi Kamjong wui ZEO L Nabakumar Singh na pheichitheiya. Chatri Khono worshimwui shim angaret mamathāla leiya da chi yangsangmi khavai Chatri Khono worshim chiwui headmaster na ngakaohaira. Kamjong Higher Secondary School li chishitmi tharā leikasāna. Kha chishitmi khani apam kateili khuithuihaowa. Kala khanila masāngla pension shokhaoki kachina da hānga. Arui arui Kamjong Higher Secondary School li katamnao 320 leida khaleina. Chili chishitmi phangā tharuk mang leida lei kaji hi hānga. Langmeida class 11 eina class 12 wui chishitmila khanimang leida lei. Chiwui vang eina kathākwui alungli chishitmi darkar kasā hi khuiungmi khavai rani chili Kamjong Higher Secondary School wui chishitmibingna ngakaohaira. Grihangnao shaikashibing phangāli MLA Leishiyo Keishing na wheelchair eina khamsui kathā ngarān khami eina ngasoda Kamjong Higher Secondary School wui library li haikhavai lairikla teomeikhala rani chili pānglan sāmihaira. Aruihonwui chishitmi sāki kaji hi Diploma in Elementary Education la B.Ed hikathāthā makakup la training la makazat masāpaimana. Chikathā pass makasā la matric eina tangda pass makasā makathei mibing chili SMDCs wui chairman, convener kala member sākhavai kathāda mayāngasakhaokhala da MLA Leishiyo Keishing na khangahānla sāi. Katam kashili shoikahai tharan saikora future maleila pataser kahai kathāna da Leishiyo Keishing na hāngsanga. Sāmahungda khalei bed 50 kahai shanaobingwui hostel kala school renovation sākahaibing chila MLA Leishiyo Keishing na vāyanghaira. Kamjong Higher Secondary School li Kamjong wui SDO Samuel T Lungtim, Kamjong Higher Secondary School wui Principal Philip Keishing kala sorkar eina sorkarna khangachon worshimbingwui headmasters la chishitmibingla vāzanga. Zingkum 70wui thili Chukpoma Shangkha yur cheetah India li khuiungkida leida lei. Rākhara pi kachāngli cheetahs phangā tharuk South Africa wui eina Madhya Pradesh li khalei Kuno National Park li khuiungra. Thakmeida khuiung khavai sākasāna. Kha Covid mimaowui vang eina ngasonrā kahaina da ministry officials na hānga. Cheetah bing chi khuiung khavai ngarānki kachi ngarānhaira, kala South Africa eina mayā khangarokla leihaira. Ara Ministry of External Affairs wui shong eina khanaowa mayā khami chi honda khaleina da hānga. Environment Ministry na kahāng ashi team wui mi akha South Africa li leida lei. Kala South Africa wui team la ajawui tarik 15 thang India li unglaga park chili ngarān ngayei kasā chi ungyangra da leiya. Environment Ministry china National Tiger Conservation Authority eina Wildlife Institute of India li ngasanlaga project chi khuikakāna. Chukpoma Shangkha yur cheetah India ngaleiwui eina shimānda zingkum 70 kāhaira kasāna da hānga. Khararchan khalei thākha, 1947 kum India li leikasā Asiatic cheetahs khanaowa kathum chi Korea wui Maharaja Ramanuj Pratap Singh Deo na sākharengli khuihaowa jiya. Kala cheetah kaho Shangkha yur chi India li maleilui masamphangluimana kachi India sorkarna 1952 kum chishatmiya. Ajawui hili khuiungkida khalei African cheetahs bing chi India li chāda ungpam kapai theikhuiakha naoda apam kateiwui einala khuiungphara da hāngda lei. Poppy lui khavā khamkhavai Capacity Enhancement Workshop akha Ukhrul DRDA Hall Mini Secretariat li ayar rungmihaira. Opium poppy lui khavā thingkhavai rani chi Tangkhul longnaobingna makhok khami kasāna. Zone, sub-zonal wui President kala mi nganingbing, Ukhrul wui DC kala pastors bingla vāzanga. Ithumwui lansinli phasāli ranu, ningli ranu, nisha ari araina yaruipānli sāzada khaleiwui maramli Ukhrul DC na matuiya. Socio-political shong poppy na sākaza maramli LN Kashungna matuimida ayan kapar zatkhanāli khangazan leikahai, ayanna khamayā, luiramli investment suitā kahai, Western ngashanli shurda ithumwui angayung malai kahai hikathā hina maram sāda poppy lui vākasang hi mataisangda lei. Kala hi shimitsa chiakha ayan kapar ngazipmei phalungra kachi hi N Kashungna hānga. Cultivator akhawui kachot maram kala ana kathāda khiwuivang poppy lui hi linghao kachi mathālāk eina phaptā kahai tharan apong katei khuirāmishapra kachila hānga. Poppy lui khavāna ayan kakai maramli DIG IPS Worngam Ningshenna kasatsanga. Narcotic Drugs and Psychotropic Substances kashi eina NDPS Act 1985 wui section kachishatli hāngkahai khalei athishurda opium kala cannabis plant lingkasangmang maningla chiwui otyur semkashok, leikasā, haikapam, shikachin hikathāthā otsak saikora hi ayanna makhamayāna da Worngam Ningshenna hāngchitheiya. Chikathāli zangkasābingli miki kachi tandi ngateiteida leiya kachila hānga. UTBC wui Pastor Reverend Somi Kasomoshina kahāng ara Covid mimaova ithumwui apamli maleithura. Kha ngachilāk kahai mimao akha sāda poppy lui khavā hi rātāda lei. Varena mathāsek eina semkahai hi mikumoli yangsang ngayurpam khavai kachipam sāhaoda Varewui themsak mathāsek eina maphārila da Reverend china khangahān sai. Varewui themsak yangsang khavai mikumoli shinna kahai sāthuda ot ngarut mathāda khuiphalungra kachi hi hānga. Ithumwui apong Varemangna kachi hāngda sorkarna apong katei khuirāmi khavai machihānpamla saikora mikashapa Vare chili pokhuisa kachi hi Reverend Somina hāngsanga. Doctor Yuithingla Vashumnala kasatsangda poppy kala nishana phasā kala yaruipānli sākazāwui pongli matuimiya. IFS DFO Shanngam Shalionala environment li sākazā maramli matuimida aruihon poppy lui vākasang hina naothotbingwui chikhur kachui kathāna kachi hi phaningkhuida lei da Shaliona hānga. Poppy thing khavai da langphei khavai apong katei khaleibing chila ngasanhaira. Rani chili kazangbingna maram chiwuivang ngasan ngayei sākhangarumla samphanga. Imphal West District Uripokli bomb haimihai kasā phāshok haira. Improvised explosive device bomb chi ari arai khayor dukan mangāli haimihai sāda Manipur Police na khuithuimi haira. Bomb chi khipāshina haikhami khala claim kasā maleiranga, Manipurli bomb khangawok otshot hi shokshok jihaira. Ithumna phaningungpai achahon tarik 5 thangla Little Flower School li bomb ngawokda Manipur Police na National Revolutionary Front of Manipur wui mi Rishi Lawangcha li tukhui haira. Naga Students Federation eina Naga Students Union Delhi na aja New Delhi li People's Rally makhokmikida leidalei. Rally chi Naganaobingna ningchāngda khalei kala ningkharikda khalei chitheida A Call for Peace kachi tuikui azingli zatki kachina. Athumna Mandi House wui eina Jantar Mantar li zatvāra. Rally kazat chili Naga political movement li kakatomnao luiram ngateiteiwui mi vāzangra da leiya. Naga Students Union Delhi na kapikashok thākha rally chi aja ngathor pung 8 li zatphokra. Chingri khavai kala mashunwui vang zatda India sorkar kala okathuili chānpao hi vāshung khavai rally chili kakatom chitheimiserlu da Naga Students Union Delhi na hāngchiphunna. Senapati District wui Makhan eina Chakhumai matakli khalei Likro Kori thongli kalashat mashok khavaida National Highways and Infrastructure Development Corporation na sākapai sāmiphok haira. NHIDCL na signage, railing, speed breakers kala rumble strips hikathā hi haimiphok haira da IFP wui paona hāng. Ithumna theipai, Likro Kori thong chili kalashat shokshok jihairasai. Works Minister Govindas Konthoujam eina NHIDCL officials bingna thong chi Thursday pemthang vāyangsang haira jiya. Govindas na paomibingli kahāng state hili National Highways wui contract ot akhum 85 va NHIDCL na yangkasangna. Kha IFP na achonthang theikakhui thākha company china ot mathāda masāthua. NHIDCL na aming eina ot sāvāra jiakha state sorkarna Ministry of Road Transport and Highways li kapivāhaora da hānga. Likro Kori thongli kalashat mashok khavai precautionary measure khuida khalei ot ngarut chi 15 thangwui alungli kupsangra da NHIDCL na tui mihaira. Chithāda sāda 15 thangwui thili state sorkarna apam chi vāyangluira da Govindas na hānga. Company na mathāda ot masāthuwa kaji chi NHIDCL wui project director nava mamayāngaimana. Kala ana kahāng Mao Tatupi shongfa apam khani kathum semluishitda chiwui ot ngarut zimiksho maga mamangli haophok haira. Kala shongfa chiwui sinking zones 13 kāda chibing chi kachāng akha khaniwui alungli semkup haora da project director china hānga. National Highway 2 zakshihai kasā semluishitda khalei chi kachāng akhawui alungli kupsang haora da NHIDCL na hāngdalei. National Highway 2 semkasang kala mathākasang ot ngarut chi zingshatna masāza akha kachāng akhawui alungli kupsang haora da NHIDCL officials na hānga. Pemthang paomibingli ngasoda NHIDCL officials bingna National Highway 2 wui ot sāda khalei chi vāyanga. Officials bing china kahāng National Highway 2 li shongfa ngakot tarok kahai chi semphokda kachāng khani kathum haira, kha zingshatna ot kasā hapkhano haowa. Kha ara kazing kharo kasuita haokida akap akai chungmei singlaga ot sāphoklui haora da officials bing china hānga. La achonthang Imphal to Jiribam National Highway wui Irang thong mashichinpaithuda ot kaphung garibing National Highway 2 eina zatsā haokada chinala ot kasāli sheikhuwat haowa da hānga. National Highway 2 kasem chi thakda ngayā tingtingla ot sāvāda lei da NHIDCL wui officials china hānga. Prime Minister Kisan beneficiaries bingna e-KYC kupsang khavai sorkarna atam kasei sangmilui haira. E-KYC kupsang khavai kharam May kachāngna khanaowa sāra da rida atam mihai kasāna. Kha ara atam kasei sangmida e-KYC chi kupsang khavai marāng July kachāng eina tangda atam midalei. PM Kisan Scheme wui azingli land holding farmers shimkhur mi avavali kumkhali lupā 6000 mida khaleina. 6000 chi lupā 2,300 shida kachāng matiti mataklaga khamina. E-KYC kupsang khavai PM Kisan wui officials web page pmkisan.gov.in li vālaga ichichāna sākhuipaiya. Page chili e-KYC option da leisāra. Masākapai leiakha local Aadhaar Seva Kendra lila ngahānkhuipaiya. Kala Prime Minister Kisan wui 11th installment sangkhami, masangkhami online eina yangkhuipaiya. Prime Minister Kisan official website li vālaga beneficiary status li namlaga ichichāwui Aadhaar number, maningakha account number sanglaga get data kachili namakha beneficiary pa chiwui status chitheimira. Kharam ungvā sāda plane li tongkazat tharan mask makasang masāpaimara, mask makasangbingli plane li matongngasakmara da tāhaira. Directorate General of Civil Aviation, DGCA na achahon airlines eina airports bingli chizi khami athishurda air passengers bingna kharam kazat atam kachida mask sangphalungra. Kachikathāna ngakaishida masangmara chiakha athumli deport sāpaira kaja plane chili matongngasakluila, matongngasakluilu, maningakha teomeikapta kachāng kathum plane eina kharam ungvā masāngasaklu kaji hi hānga. Mask kasang chizi khami chi kashur makashur theikhavai airports binglila check sāvāra da DGCA wui Director General Arun Kumar na hānga. COVID-19 makazā khavai sāran shuran mathāda mashurthura kaji hāngda mask kasang kala tharkhamatheng otsak makashur passengers bingwui vang ngateida chizi khami shoklu da Delhi High Court na achahon mishok kahaiwui thili DGCA nala hāngkahai chizi khami chi kashokna. World Champion Mary Kom Commonwealth Games CWG wui eina shokhaira. CWG trials li aphei sātsi kahaiwui vang veteran boxer Kom na ngahān chili mangā mavārathuwa. 48 kg semi-final li Haryana wui Neetu li ngatakta round kharewui eina Kom chothaowa, kala ali naoda arishangli khuivāhaowa. Boxing luiramli khayui mingpho mathāmeikap samphang kahaiva Kom na Commonwealth Games wui vang ningtongda hotnara da World Championships eina Asian Games la nothāhai kasāna. Commonwealth Games chi rākhara kachāng Birmingham li rungkida leiya. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Doctor Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Doctor Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. India wui President kathar kapangkhavai rākhara July marāng tarik 18 thang election sāra da Election Commission na chishat haira. Kala chiwui khanmet kachit sāpaiakha tarik 41 thang sāra da hānga. Aruirui President sāda khalei Ramnath Kovind wui otpam angarit July marāng tarik 24 thang peiki kachina. President kathar kapangkasang chi marāng tarik 25 thangli mahuimeikapaina. India wui Presidential Elections 2022 hili mi thing mati shā chishat apā chikona khanmet namra. Kala chili political party bingna members bingli party wui mili khanmet miphalungra da khanam maleipaimana da Chief Election Commissioner Rajiv Kumar na hānga. President kakapang hi Electoral College na sāi. Electoral College chili Rajya Sabha eina Lok Sabha khaniniwui ngarumlaga Members of Parliament 776 zanga. Kala Legislative Assemblies wui eina mi 433 zanga. Rajya Sabha eina ranu, Lok Sabha la Legislative Assembly wui eina ranu, nominate sākahai members bing khangachā eina Electoral College chili mazangmana. 2017 kum presidential polls chi marāng tarik 17 thang sālaga 20 thang khanmet shānkhuiya. Aya eina tangda political party khipāshina khala presidential candidate aming maphongranga. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Poppy lui thingkhavai sorkarna scheme haophokmihaira. Kamjongli SMTC training rani rungmihaira. Zingkum 70wui thili Chukpoma Shangkhuyur Indiali khuiungkida leidalei. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.